Paano natin yan, pre? Dalawa ko rin yan eh. No, okay. Nakawawa yung bali ng kalaban. Bruno, putang ina, palo. Grabe. Early pa lang. Pre, palo. Balagpog na. Oh, yung pani, pre. Pani, pre. Putang ina, tiktok, pre. Kagi, tiktokan. Yun lang. Bo. Takes on the heaviest responsibility. Ay, pakitang hilot paano yan. Ay, ginilangan na. Ayan na, pre. Yung pani natin, pre. Boom! Nabutan mo yung pani. Abi. Basic yung sabi ng kalaban. Grabe, freestyle. Uy! Grabe na. Pag-iganti tayo ng panit.